Je veux dire bonjour surtout les amis de la presse. En effet, mo pe rankontre zot pou mo kapav etal an detay le programme en ce qui concerne le International Cooperative Day. Sa levennman la, li enn levennman anuel e li selebre sak premie samdi du mwa de zwiye. Moris, ki konpran, mo dir li apepre enn 1000 sosiete kooperativ, finn selebre dan lepase sak ane. E nou finn fer bann fonksion sak ane. Li regroup bann reprezantan de diferan federasion kooperativ, de bann sosiete kooperativ, e dan lepase nou finn selebre li an grann ponp. Nou finn reyini apepre 500, 600 personn. Me apartir de 2020 e osi 2021, set ane si, parski nou ankor sou le protokol saniter, donk nou finn selebre li, me selman tout an respektan bann mezir saniter, le protokol saniter ki finn inpoze. Me li bon ki mo dir li, ki sa lane la, se le 100e edision de la Journée internationale des coopératives. 100e edision. E donk, nou finn donn li enn lot kase. E ankor enn fwa, tout an respektan le protokol saniter. Li bon ki nou dir li, li bon ki nou rapel ki la kontribision du mouvman kooperativ a Lil Moris. E le mouvman kooperativ a Lil Moris, li existe depi 109 an. E li promouvwar bann valer, le mouvman kooperativ, li promouvwar bann valer tel ke la solidarite, legalite, ekite, la responsabilite e osi le sousi des autres. Sak lane, les Nations Unies, pou la Journée internationale de coopérative, zot vinn de lavan avek enn tem. Alor, le tem set ane si, se Cooperatives Build a Better World. Setadir le kooperativ, li konstrir enn mond meyer. And it most befitting, sirtou dan la konjonktir, lakoz COVID-19, me osi avek lager ki ankor pe ena ant Larisi ek Ikrenn, le mouvman kooperativ, li apele a zwe enn rol boukou pli inportan. Le kooperativ, li enn model dantrepriz ki santre sir limin. Alor, avek sa bann valer la, le kooperativ, li bien aktif dan lemond antie e dan diferan sekter ekonomik zot prezan. Li bon ki mo dir li ki zot favoriz, le kooperativ, zot favoriz la partisipasion ekonomik, zot lit kont la degradasion de lanvironnman e le sanzman klimatik. Le mouvman kooperativ, li zener dezanplwa atraver lemond, li kontribie a la sekirite alimanter e li osi amelior la sitiasion finansier o sin de kominote lokal. Par exanp, nou ena bann cooperative credit union. Alor, sa lane la, mo vinn an detay avek sa lane la, ki bann program ki pou ena. Donk, zedi prosin, le 29, nou pou ena enn depo de zerb au Monument des Coopératives, le 30, pardon, le 30. Jeudi le 30, nou ena enn depo de zerb au Monument des Coopératives, au Jardin de la Compagnie, en collaboration avec la Mauritius Cooperative Alliance. Mercredi le 30. C'est jeudi le 30. C'est jeudi le 30. Excuse-moi. C'est jeudi. E sa, li tradisionel, sa. Apartir merkredi, nou pou ena lansman de enn program de formasion par bann kooperater rodrige en ce qui concerne la préparation des plats rodriguais au National Cooperative College. Nou finn fer enn ti delegasion de bann kooperater de Rodrig pe vinn Moris. Sa formasion la, li pou priz an sarz par sa bann kamarad kooperater rodrige la, e li pou etale sur 2 zour. Samedi 2 juillet, la célébration officielle. Nou pou ena diskour, nou pou ena bann item kiltirel, nou pou ena enn expozision de bann prodwi konfeksione par le kooperativ. E seki pli interesan, l'invité d'honneur sera le Premier ministre, samedi à 10h30, au National Cooperative College qui se trouve à Bois Marchand. Nou pou gagn lokazion deguste bann pla ki nou bann kamarad rodrige, bann kooperater rodrige ki pou prezante, ki zot pou fer. E donk, kouma zot trouve, nou finn donn lespas a bann kooperativ rodrige. Mo finn dir toutaler ki nou ena apepre 1000 sosiete kooperativ, e parmi ena apepre 80, apepre 80 sosiete kooperativ ki anrezistre a Rodrig. A Rodrig. E pwiske, kontrerman a se de presedant zane, pa ti ena telman mouvman ant Rodrig e Moris lakoz COVID-19, set ane si li posib, donk nou finn integre bann sosiete kooperativ rodrige dan la selebrasion. E ankor enn fwa, fode pa nou bliye ki nou, se la 100e edision de International Cooperative Day. E mo panse ki zot merit sa, nou bann kamarad rodrige. Mo gagn lokazion vizit Rodrig de fwa par an, e mo fer li enn devwar al vizit tou seki nou bann kamarad kooperativ, nou bann kamarad manm dan bann kooperativ rodrige fer. Lartizana, asar, piman, sapo, credit union, bann avanse ki finn ena, se enorm. Lelvaz, lapes, se enorm a Rodrig. E mo panse ki zot merit sa plas ki nou pe donn zot. E ankor, nou isi a Lil Moris, nou ena pou aprann avek bann kamarad kooperativ de Rodrig. Le samedi 2 juillet, le mem zour, mo pe ena enn mesaz ki pou difize a la MBC TV. Samdi swar, apre le biltin d'informasion. Lindi le 4 juillet, nou pe ena enn gran lafwar a Quatre Bornes, dan le bazar, kot fer bazar, kot fer lafwar. Donk, nou ena apepre 200 expozan ki pou prezan, bann kooperativ. E zot kone ki se dernie tan la, lakoz konfinnman, lakoz protokol saniter, nou pa finn kapav organiz bann lafwar rezional ki organize par le minister, akoz plizier de santenn de bann kooperativ ti kapav vini pou expoz zot bann prodwi, variete de prodwi. Dan lepase, nou finn ena li a Rose Belle, a Flacq, a Goodlands e ayer, a Curepipe. Donk, li ti inposib dan bann kondision saniter parey pou organiz bann la for pare, e donk nou pe repran. E donk, a Quatre Bornes, lindi le 4, apartir 8 er di matin apepre, donk nou pou ena apepre 200 expozan, e nou pou ena animasion, nou pou ena enn anvironnman de lafwar mem ki pe repran, e mo trouv enn langouman de lapar de bann sosiete kooperativ ki dan lepase finn vinn expoz zot bann prodwi. Donk, ena enn langouman, e donk nou pou kree sa lanbians de International Cooperative Day, sa lanbians de selebrasion dan lefwar. Vwala enn tipe le program otour de International Cooperative Day 2022, ledision 2022. Kouma mo dir zot, le fe markan, ena de fe markan. Enn, se 100em edision, dan lemond antie, se 100em edision, pa pou Moris, me egalman pou lemond antie. E deziem, dan laselebrasion lokalman isi, nou pou gagn loner kom invite doner, nou pou ena le Premie Minis ki pou asiste le selebrasion, samdi le 2 zilye a 10 er 30 o National Cooperative College. Vwala enn tipe. Sinon, lezot bann ti kestion, eklersisman, nou res dan le kad de International Cooperative Day, bien evidaman, mwa e osi mo bann ofisie kapav nou eklersi bann pwin ki ena. Se bien? Sinon, enn ti eklersisman, 200 expozan kooperativ le 4 zilye, pou ena bann Rodrige osi ki pe partisipe? Nou ena bann Rodrige osi ki pe partisipe, me non, non. Non, bann Rodrige pa finn kapav fer le deplasman. Nou finn amenn delegasion zisteman pou training. Wi. Me li bon ki mo dir li ki bann Rodrige fer bann lafwar, bann expozision a Port Mathurin. Inikman pou zot. E donk bann Morisien ki de pasaz sur lil Rodrig, zot asiste, zot aste. Me sa osi nou ena, parey kouma dir nou fer bann lafwar rezional dan diferan parti, a Rodrig osi nou fer li bann lafwar. Me laba osi pa ti ena li se dernie tan la. Donk, nou espere ki dan enn pros avenir, nou pou kapav organize. E mo finn fer li enn devwar a plizier repriz, kan ena bann expozision, exhibision, lafwar a Rodrig, mo finn et prezan. Pa ke par le kooperativ, me osi par bann peti e mwayenn antrepriz. Misie Minis, si ou panse avek sa 100 an la, se enn fason de revwar tou kouma kooperativ, nou konn bann tan difisil avek tou seki pe pase dan lemond e dan Moris. Se enn fason de revwar tou kouma bann kooperativ. Wi, ou ena parfetman rezon. Dan mesaz, wi, non. Wi, non. Wi, ou ena parfetman rezon. Ou kone, letan finn sanze, bann konzonktir finn sanze, nou ena bann nouvo devlopman, kouma mo dir, COVID-19, lasekirite alimanter, nou bizin met de lavan, le kooperativ finn inplik zot depi de bel lire, depi dezane, dezane, prinsipalman dan laprodiksion de tou seki nou manze, kann, dite, legim, frwi, lapes, amenn pwason lor later. E la, mo krwar li ankor plis, nou bizin revwar e osi ankadre zot pou nou kapav garanti lasekirite alimanter e amenn dekwa nou kapav manze, amenn dekwa dan nou lasiet, dan nou pla, e dekwa manze. Mo krwar, mo panse ki bann kooperativ, zot tre ekipe e zot motive osi pou fer seki mo pe dir. Good? Mersi. Donk, a zedi o Zardin de Konpagni e samdi pou laselebrasion. Mersi.